Хӑвӑртлӑх, илем тата хӗрӳ тупӑшу. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Совхозный поселокра урхамахсен чупӑвӗ иртрӗ. Вӑл Чӑваш Ен, Чӗмпӗр облаҫӗнчи, Тутар, Пушкӑрт, Мари республикисенчен тата ытти тӑрӑхри юланутҫӑсемпе лашасене пуҫтарчӗ. Вӗсене хавхалантарма ӑмӑрту лапамне 35 пине яхӑн куракан ҫитнӗ. Тӗп парнене тата Чӑваш Ен кубокне кам ҫӗнсе илчӗ, хуравне манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Пӗри кӗҫенсе сас парать, тепри вара камера умӗнче хӑйӗн илемне кӑтартать. Урхамахсем те ҫынсем евӗрех, вӗсен те чун хевти пур. Чӑваш Ен кубокӗ умӗн вара пӑлханмасӑр майӗ ҫук. Лашан кӑмӑл-туйӑмӗ юланутҫӑран та килет, палӑртать Александр Попов. Лаша полимер ятлӑ. Паян настроение лайӑх, он боевой. Сама, надеюсь, эпир призовой, ну, финала достойно выступать тума тухатпӑр. Кӑҫал эпир икӗ раз ҫӗнтернӗ Елчӗк районӗнче. Акатуй Яльчикский районный ҫӗнтерсе, унта главный приз тиха выляса илсе. Унтан ялта Питрав праздник ирттернӗ. Унта вӑл тоже пӗрремӗш ҫӗнтерсе илсе. Малтанах утсен суйлав тапхӑрне парӑнтармалла. Ҫакна тӑвас тесен вӗсен 1600 метр чупмалла. Чи хастаррисене савӑнтарма кӑҫал парне фондӗнче 1,5 миллион тенкӗ укҫа тата Чӑваш Енӗн виҫӗ кубокне хатӗрленӗ. Главные фишки Кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл – чупӑва тӗнче класлӑ юлан утӑ ӑстасем хутшӑнни. Халиччен кун пек анлӑ пулман. Кӑҫал тӗнче шайӗнче палӑрнӑ тӑватӑ ӑста килнӗ. Билет машина лартмалли вырӑнсене онлайн мелӗпе сутни те кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх. Поехали! Первому заезду сегодняшнего дня Кубок Чувашии 2023. Малти вырӑншӑн тупӑшакансен 2400 метр дистанцие парӑнтарма тиврӗ. Пӑхӑр кубока Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен килнӗ Дуфон урхамахпа чупнӑ Ильшат Махмутов ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Грифмар лашапа Эдуард Большаков тивӗҫрӗ. Чупӑвӑн тӗп парни вара «Зов предков» РМУТпа унӑн хуҫине Валерий Краснова лекрӗ. Чӑваш Ен кубокне Валерий Егорович пиллӗкмӗш хут ҫӗнсе илчӗ. Лаша спорчӗн уявӗ каҫченех пычӗ. Ачасем чуччусемпе ярӑнса аниматорсемпе савӑнчӗҫ пулсан, аслисемпе ҫамрӑксем вара рок тата эстрада ҫӑлтӑрӗсен пултарулӑхӗпе киленме пултарчӗҫ. Ташӑ каҫӗ, асамлӑ салют та куракансене тыткӑнларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Николай Скворцов.